Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan at tita at tagabenget. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan dagiti kakabsat ko, da Corazon Valdez and family, Erlinda Ocayan family, iti Binalonan, Pangasinan, Conchita Andrion, dita Barcelona, Spain, from Leonora Bautista, ti Binalonan, Pangasinan, Bahian family, ti Dakapsur, Bani, Pangasinan, from Alfie Bahian, Bautista, Lagmay, Pascual, Galamgam, kan Gutierrez family, from Oliver Gutierrez, Alan Bilguera, kan Espanto family, ti San Esteban, Ilocos Sur, from Marie Cris Bilguera. Amin at taga-sitio Bubur, Al-Alinaw Norte, nilakay ko Dante Velasquez, anak ko ada Dave Nathaniel, kan advance happy birthday kan ni Mother Donicia Bukuan, ti Nagilian Isabela, from Imelda Velasquez, ti Riyadh, Saudi Arabia. Makablaawan ni Boss Joe Marmando, Boss Jack Jack, Madrid, kan Agbayani family, ti San Mateo Isabela, from Christian, Madrid. Jesus Ducusen alias Zaro, Laureano Ducusen alias Asdong, Marjorie Ducusen alias Goleng, from Marites Marie Ducusen. Mama Nida, Inang Leti, Daikyong, Jeremy, Brenda, Anami, Alina, ken Jeline, ti second Pindangan, Kamiling Tarlac,
from Jocelyn Castro ti Hong Kong. Tanggilid family kan amin nakabaranggayak di Tanamnama Tumawini from Leia Afunay. Mother ko ani Priscilla Cacho ti California, USA. The Wilma, Joy, Larry, Ruben, Marites kan Margie Cacho from Erwin Cacho. Warren Gambala, Yana, Rochelle, kan kadwami nito'y ZMP from Thor Albic Gakula. Amin nakabaranggayak dita Ramon Isabela, ti Makayanan kan Valeros family from Mara, ti Gabriel's Farm and Mountain Resort, Aritao, Nueva Vizcaya. Alonso Maliaga Tanyesa family, the Esther Maliaga Domingo and family from Homer, Alamo. Sherwin Reyes, Vincent Agabaw dito'y Bual Farm, Kasalatan, Kawayan, Isabela from Christian Halandoni Ambatali kan Clyde Christian Orpilla Ambatani. Shout out kada Chris Corpus, Jasmine Rivera, Melanie Rombawa kan Linda Pasion. El Torre Camlon Mapalo di Tatarabang City, Pugola Union from Albert Mapalo. Konsehal Oha Manong John nga Agla Landscape ijay resort ni Dr. Suero from Kevin de la Cruz. Happy selling kada Jollibee mahal kan mura di ta KSTI Abulog ni Tatang Boy Kobe Kenzie kan Maverick di ta Tumog Luna Apayaw from Wafong YT. Kakadwak dito'y ZMP Pandesal Balingawan, Candon City from Thor Albic Gakula. Makablaawan pa'y Dareya Joy, Sydney, EJ Boy Cacho ti Ordaneta City, The Kane, Ayana, Zane, Clinton, kan Amira Cacho from Erwin Cacho. Belated happy birthday kanila kay ko MJ Antolin, kan makablaawan dagiti anak mi Adamagnos kan Yashika from Cheryl Ortiguez. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Tita. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin apada-pada. Sapay kumata kanayon nga adda kayo itinasayaat akasasaad. Nakapagsurat akmat, tadapadas ko akayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngag. Tanam na maak ang makaibati iti adal kan inspirasyon. Ilingad naklaangan manang itinagan at tita, iti agdama adan asawa kan adamatan anak mi. Diyak pa'y kumakayat ti makiasawa idi manang, ngam ti amak ti nagpilit, taadda kanumatan iti umno nga edad. Namnama kasapay lakuma, tamapili mat amay kanbiag to'y pakasarita ak manang, tamamati ak nga agbalinday to'y nga inspirasyon, kadagiti na ayat amang tartarabay, iti programa yo. Rugyak man ti agsalaysay manang, idi balasang ak paylaang. Awid mo't ni nato'y anak ka. Wan tatang, naimbagarod ta nagawi din. Masapak pa asumra kiti trabaho kinton bigat. Diyak kayat ti mapuyat. Talagang agsinsinublat daken ni Pedray nga may mangsarsarong karken ka. Wan nga rod tatang, imbagak lang rodan kadakwada nga awan pa'y panggap ko ang makinobyo. Na, apay kumangay nga awan pa'y. Apay, kayat mo ti agbakbakit abalasan? Kayat ko pa'y nga ipamaysa ti trabaho tatang. Istorbo lang ti maadan iti nobyo. Tita, anak ko, panawanan tapno makinobyo kamatan. Kalpasan na, di makiasawa kan taon. Apay tatang, nauma kayo namang kitkita iti rupak dito balay? Tadagdagan dakpayan ang makiasawa. Saan mo't ngay di kasta, tita, anak ko? Nga may mayak matlaang ano agsimpa ka kuman. Lumakay kan bumakit kamin kan ninanang mo. Asin nun to ngay ti kadwam no awan kamin taon no di mo mo't kayat ti makiasawa. Madanon tulat tatatang. Basta diyak kayat ti agapura.
Amok nga agpadaan na singpat dagiti dua nga umay mangsarsarong karken ka tita. Imposible mo't ang awan mapilim kadakwada. Kas na kunakon, madanon to dayta, tatang. Apay nga minaya apilitam ang makinubyo di anak mo, no di na paibot kayat. Kaanon to ang makinobyaw? Entun awanan ti edad na iti kalendaryaw. Saan ba't siguro? Ang mga no di na pa'y nasarakan ba't ati na magpitik iti puso na. Ay apaw, kat no agpadamot anataknan kung mapagpiaran dagitay doa sumarsarong karditaw. Di may sa kadakwadan ati pilyan na. Kat urayam ano asinon to ti pagpitikan ti puso na. Ay apo ingga, basta siya, kumpurmi ka dagiti dua ti pilyan na, takas iti nakunakaon, agpadadamot anatak ng alalakay. Sapay ko mang arud tadan to mapili na kadakwada. Bayam, takanayon nakasaritak jay anak mo. Tapno makapili mo ten iti agbalin a nobyo na kadagiti dua nga agar-aram kan kuana. Ay na, ingga, bakad. At na istorya ka nang naiparian na. May papan ka dagiti dua nga umay agar-aram ka ni tita nga anak ta. Apay, anya day taya. Sa bali matgayam ti relihim ni Pedreg. Saan tayo matgayam akapamatyan? Kat, anya ko manukasta. Ay madi no ti pilyan ti anak takit tayo saan tayo akapamatyan. May mayat matlaeng no kapamatsan tayo. Iso kasaritak to ni tita nga anak ta, ingga. May mayat matlaeng no ninatoy tipilyan na agbalin anobyo na, ken agbalin tao nga asawa na. Madula amin mo't nga mo malaklakayan. Na? Bayam, taibagak nga awan laangan tipilyan na kadagiti dua. Sikamot kung terabida kalaunay. Basta kay kayat ko ni nataw yung ngamday jay apidreng. Kat no dagmayat trabaho ni Pedreng, makunapay nga da kabailan da itibiyag. Ay oray pa'y. Basta ibagak ka ni tita, ani nato'y laangan ti aklonan na. Ni natoy ti kaya tiyo para kanyak tatang? Wen, anak ko. Naimbag ni natoy ta kapamatsan tayo. Sigurado nga awan to ti rumswa ariribok iti nagbaitan niyo no iso ti pilyam. Pagkunaan niyo mo tatang? Narigatin anak ko. Ang mga nunton agasawa kayon iti saan tayo akapamatsan kat ma-influensyaan na ka. Narigat no mapasamak ti kasta tita. Ang mga numapukaw ton ti karbangam kas asawa na. Ha? Asawa dagos tatang? Kat isumot na talaga ti turungam no makirelasyon ka. Iso nga ibagbaga kon tita anak kaw. Tapno awan to ti rumswa aparikaw. Tay kapamatsan tayo ti pilyam. Kat ninatoy dayta anak kaw.
iti kinadagulit ni tatang ko, ningarod natoy akapamatyan mi ti inaklon ko manang Emmy. Sa bagay, awan matket di ti makunak, tanasing patmat, kan adamat na saya at trabaho na. Kasta unay aragsak ni tatang, tanatungpal ti kayat na, nga aklunag kadagiti dua nga agar-aram kanyak. Iti saan ang nagbayag, na tinong nga rod ti kasarmi, tada kami kat nga rudan iti umno nga edad. Kinidaw nga rod ni tatang nga iti balay mi matlaang ti pagnaadan mi, taduddudwada kat nga rudan kaninanang ijay. Ay, nagapwam. Itakala nga sumangpat. Napanak man nakiuraga, Engka. Piala malanitan matibuksit inton madamdama. Kastaya. Dagiti agasawa, awan da ka di pay. Awan da pay. Papanpay sukunan ni natoy ni tita iti pagtrab-trabahuan na. Sige nga raw tasak man ta aglotaw. Para manakman tay manugang ta iti naimas amasida. Na, unay yan. Talaga kay kayat mo unay di manugang ta. Siyempre, aing ka. Kapamatyan ko naman. Iso nga awan nga ron ti parikot, bakit? Kan makita mo na nagsaya at di manugang ta. Sardang aman nga ibagbagaday ta kapamatyan. Unay kan aya. Ala, sapay ko ba? Ta saan tong agbaliw day ta impat patag mo unay ang manugang mo. Kasano nga taday tohin, tita? Nagkisa iti trabahador ti pagpapaya ka kumpanya. Daksang gasat na may saak kadagiti na ikat. Ha? Maluglugi da ka nung aminin. Isa masapol nagkisay da iti trabahador. Ngamada ka numot kiti tita da kami maikat No kasta ti mapasamak. Talagang rod nga awan ton ti trabaho yo. Awan nga rod. Ngam kasi tinakon-akon. Adamot kit di maalami manipod iti kumpanya. Tarikat na, jag sapul to manan iti sabala trabaho. Awan maaramidan tanong kasta ti mapasamak. Ay sapay dandan ni akon aganak. Itapay mo't amaawanan ka iti trabaho. Day tangarod kait. Ang saan na bali? Aramatan tanto pa'y lang at imaalak iti kumpanya no bilang. Saan mo't siguro akasla ka na maibus day jay? Sa bagay, agsapul kan tulat tamanan ay ti sabali at trabaho. Dakdakkel to nga minan ti gastos, tadanton anak ta. Huwag nga rod. Ngam di kagdanag dita. Talagang agsapulak to iti sabali a pagtrabahuak. Abulan na sipod nagpas ngay ni tita. Ngamdi ba't lang makasapulan iti trabaho ni natoy? Kat makasapol tulat taa. Apay ayang amin na maganatan ka muting ka.
Kasano, kat makitkitak mo takaslaawan pa nagpursigi na nga agbiro kiti trabaho. Namnamaan nalatan di trabaho ni tita. Apay ngamin aya asika ti masikuran. Dinto pa agririn ni tita nga anak ta. Si kantulakit din. Agul uli bakla ang di anak ta. Nga marikriknak amarigrigatan beton. Inton sumangpot, adapay anak na nga asikaswan na. Gagangay na dayta, bakit tada nga rod anak da? Sa nabalay tanimot nato iti agaw-awer tunggal mapan agtrabaho ni tita. Kat, ison ti agtagibalay, tadya anak mo ti marigrigatan nga agsapol iti pagbiagda. Kasla saan na ingkalintagan daytan lakay? Saan man kami na dayta ti pakasikuram inga? Ano lang amin adi mo makitkita? Baybayam ka nila ang idata problema dadaitan nga agasawa. Day, apay asikati mangilablaba kadagita na ibabad akawis ni baby, tita. Saan ka kanya naman nung nagmalmalama nagtrabaho? Saan mat nga mina naigalgal itay ni natoy nanang? Narigat di maurnungan. Kasano nga binabakalaba katagmalmalamot nga awan. Imbati na nga ron kanyak ni baby kada ka numapan na sarakan nga amamuna. Nanang, pinalubusak butlatan tabarang mapanagpatulong ang makabiro kiti trabaho na kunak. Ang maapay ngay nga aging gaita katawan pa ilaang. Rabeen. Ama ano dapay tayo timbagana sa rakan na nanang. Amuna mo't nga daimbati na nga anak yaw. Kan amuna sumangput ka. Baybayan nyo nanang. Agsakit lang ti ulo tayo amang panunot. Badlaw ko katkaslaawan panggap na gagsapol iti trabaho. Imimasan na mutan tiyag tamtambay. Imbag ko ba no matulungan nakakadagiti na duma trabaho dito'y. Di na ba't panunutan ti ka nanyaw, tamay may samot ti banga tayo, katsyak ba't tiyag lutluto. Pinanoy-nuyan ngamin ni tatang nanang, isokas dyan na. Kanayon na nga rod nga ibaga nga okay laang ka nga awan trabaho na kuna ni tatang. May samot yamam, konsintiran na mat yamanugang na. Nalalapasam nga rod ay tanta ginanakabutag. Masapakan tuman na mapanagtrabaho nintun bigat. Manipod na awanan iti trabaho ti asawak, saanan ang nagpursige ang nagbirok pay iti sabali apanggedan naman ng Emmy. Makitkita amin ni nanang ti aramid na, taag kakabalay kami kat nga rod. Amok nga agtep-tepel laang ni nanang, taamo na abasit pay ni baby. Ngamadlaw ko atunggal makitkita na nga awan ar-aramiden ti asawak kat malukluksaw. Timurad ngamin tinakam ti asawa, gapumatlaang iti panang panpanoynoy ti amak. Nagtultuloy nga rod ti kasjay nga aramid na, aging ga idi saanan ang nakapagteppel ni nanang ko. Apay, papanamanan natoy. Ada ngamin saritaan may iti kumparik nanang. Iso arumwar ka manan.
Kasanon ni baby. Kan nakaidalimanag ka ka din ni Jessie Ledjaw. Mabito lang ang day tananang. Numasang putanday jay ni tita. Isuntumanan ti mga ramed. Imbis ko mga agina na, tanamdamaan na nga adda ka ang mga ramed. Saan ka di amaasyan iti asawam? Nanang. Siya, timaas asyan iti anak ko. Imbis ko mga agtinulong kayo nga agtrabaho. Saan? Taisula ang matyang trabaho para iti pamilyayaw. Awan pa'y inananan. Tano aggapo iti trabaho na. Agi dalimanag to pa'y laang no sumangpot nito'y balay. Taawan sabutan ti aramidem. Agtrabaho ka mo tanatoy. Saan atay mangnam na makalatan ka ni tita nga asawam? Nay matante kas ti apa nagsasaom ka ni nataw, Inga. Hapay, anya ko matidakas iti imbagak. Ibagbagak laang tipudnaw. Barang makonsensya, di ipatpatag mo unay ang manugang mau. Hapay ayang amin nakasta ka. Awan mati madingar aramidan di tao. Anya nga awan. Saan amade, di masansan apumanaw amapan iti ayan dagiti kumpare na. Di na pa'y matulungan nun ni tita dito'y balay. No sumangpad di anak mo, iso pa'y ti mga ramid ka dagiti trabaho, arumbang ko mga inaramid nan, tawad kat nga ron trabaho na. Ay, Inga. Day tangamin kat, iso nga awan baen di manugang mo, tapan panuynuyam. Oray makitkitam ama diti aramid na, di mo pa'y kastigwan. Saan ka di amasyan, di anak mo? Daitan, tinaganab na iti panangtong pala iti kayat mo. Aninatoy, iti pakiasawaan na. Ay, sakmanan, dakim basa. Katuan mo, sika tinang dagdag ka ni tita ang makiasawa iti kapamatyam akong kunam. Ay. Anyagay ita, rigat ti mapaspasaran di anak mo. Naimbaglaan nga, data pa'y amang tultulong kadakwada. Banag apag pampanunutan kumamot na di lalaki, no addanunot na Ay, kahit anyang ngarot itataramidan tangay. Kasari itak ni tita, basapol ang maikan iti pagnakman na di tao. Iso kasayaatan, no lumasin dalaangan tapno agnakam. Anya? Katuan, kita man laang tilaing na. No di na kaya ti agsapol iti trabaho na, iso ti agtagibalay. Agnakamot nga taan, no awan ti sa balay, anamnamaan na. Pasensya ka anak ko, ngamday talaangan ti ambok apamuspusan tapno agnakam nila kay mo. Tilumasin kayon. Nabayagan nga ibagbagak day takan ko nanang, ngam dinak matikas kaso. Namnamaan na ngamin nga agnanayon ng ti panagyan mi ditoy. Awan ko ba mo ti parikot anak ko, no ipakita na mo ti panang tulong na ka, uray iti babasit laang awagas, ngam awan maut. Kaskas day asika ti marigrigatan. Namnamaan na ngamin nga da kayo amang tultulong kada kami nanang. Ngam no lumasin kami, barang makapagpanunot matlaang. Agkad-kad kumamot tiriknak, iti dayto nga aramid kanak ko. Ngam kaano pa'y ngay nga agnakam, no saan amaliksyonan. Di kay agdanag nanang, maawatan kayo. Kaya't kumot tinapanunot yo. Tapno agbaliw moten, aging gaan na sapapay. Dala, ikararag tayo asapay ko ba?
Tababaan ti kastoy anapanunot tayo, kat agnakam kumamutan. Tapno ammo na asangon ti responsibilidad na kada kayo iti anak yo. Na sa pula kapag yanan tayo. Saan unay nga adayo dito'y ayanda nanang? Talaga kada lumasin tayong tita? Saanan nga agbalo iti pangadang ni nanang? Saanan natoy? Mababain akong kada nanang. Siguro mo't maawatam ti kayat ko asawan. Pasensya kan tita. Agbaliw akon. Ikagumakon tagsapol iti trabaho. Nabayag ko man nga inaramid mo. Ngam inuray mo pa'y anauman ni nanang iti makitkita na nga aramid mo. Tita. Amo mo't adi ka dagdagdagan. Kayat ko nga agdisnudo ka kas padre di pamilya. Ngam di ka matpulos nagkutkuti. Di ka agdanag. Aramido kong tirumbag. Kahit agyaman akan ka bakit? Tasaan ka asim mo ko? Ipakitam ti panagbalbaliw mo para kada kami iti anak mo. Saan pa'y anala daw ti amin, natoy? Agpakada kami nanang. Katulitak tikid daw iti pamakawan kadag iti naaramid ko iti kalabas. Lipat amon dayjay. Ti kayat ko laeng kat mapasayaat kayo. Dumakdakkel ni baby. Isa masapul nga agtinulong kayo nga agasawa. Tapno ba isagana yu ti para iti masakbayan ti anak yu. Ika gumaktag sapul iti trabaho nanang. Kat ikarikasanan na marigatan ni tita iti danak. Saan aga po tapinalasin kayo, kat saan kami natumulong kada kayo. Nakasagana kami lahat tatumulong no kasapulan nyo ti tulong me. Nang runa ti panang taripato iti apo ko me. Agi amanak nanang, nagsayahat kayo kada kami. Aramidan nyo noon niya ti makapasaya at kada kayo. Kat amok amaawatan nyo ti panggap ko. No apay akayat ko alumasin kayon. Tita, dahito ti sweldo. Tay pinagpletik lang tinaksay dita. Apa niya'y ayawat mo mo't amin kanyak natoy. Wan takas tamot ti rumbang saan ka di. Natoy. Italag ko amin kan ka ti sweldo tasik anti makaam mo. Kastang amin ti rumbang. Siyak ti adigi ti pagtaangan. Siyak nga rin ti manggad para iti pamilyata. Natoy. Agyaman nakta nagbaliw kan anamin pinsan. Tita, pakawanin nak, no nagbalin abagan nak iti kalabas. Ngamkas iti nakunakon, naka-ameris akon. Masapul nga agkagatak para iti masakbayan ta anak ta. Masapul nga igaid ko tag trabaho, tap na agbalin to anarimat ti masakbayan ti anak ta.
Natoy. Sana ka maumang agkid daw iti pamakawan kan ka. Gapo iti pan nakailibay ko iti kalabas, tita. Katsulnitak ti amin ang nagkurangak. Kan tangay na talgad matan ti panggadak. Kasayatan siguro nagsardan kan nagtrabaho. Anya? Diyak kaya takanayon ang mabannog ka, tita. Aywanam lang ti anak ta diti pag-abangan tayo. Siyaklatan ti manggad. Ulitak. Siyak ti adigi ti pagtaengan. Siyak nga rod ti rumbang amanggad para kada kayo a pamilyak. Pulos ni namnama nga agbaliw pay ti kasasaad mi ti biyag. Kalpasan dagiti panawen asyak ti nagsaksakripisyo anang nangged manang Emmy. Aklonek adimteng pay ti kanito, akasla kayat kun ti sumuko. Gapu iti panagbalin asadot ni Natoy anak ki asawaak. Kinunkunak pay idin iti bagik. Nalabit adak sanggasatak anak ki asawa. Taarig na nangalaak iti bato nga impukpuk ko iti ulok. Diyak la impagarop, aga po iti panangdagdag kada kami ni nanang alumasin, makaamiris ti asawak, kat nagsubli ti sigud a kinagagat ken kinasalukag na. Tinungpal ko nga rod ti kayat na, nga agsardeng akon nga agtrabaho, tapno mataripatok ana imbag ti anak mi. Banag nga ad-addan anang bigket iti karin-karimi, idi nagkalaysa kami. Itamanang kas nakunakon iti damo apasat ti surat ko, addan anak mi, kat ininot pa yan asim maya at ti panagbiag mi, tasaan kami nga agab-abang. Kalpasan, ana ikagumaan ni Natoy, tinagipatakder iti basit abalay, ngam makuna apagtaengan para kada kami. Nagsublimot iti sigud tinasaya at atrato ni nanang iti asawak, iso nga awanen ti kiddawag pay. To'y pagayam mo, tita. Pagayam ko at tita, umunay ti amin, dayawan ka, takadagiti panawan ana ilibay ti asawam, saan ka asimmuko. Dayawak matlaang ti inam, taidi na panunot na kayo adagdagan alumasin, may sa ti kayat asawan dayjay. Kayat na atumakder kayo iti kabukbukudan nyo asaka, banag anatong palmet. Ngam narisgo ti kasjay anagbalin a desisyon ti inam. Tano na iran na asaan anakaamiris ni Natoy, amangan ket dino nakarkaron ngam iti sigod tinagbanagan ti pamilyayo. Ngam ket di, kablaawan kayo asang kapamilya, tababaan iti natibker apamatiyo iti namarswa, nagbalin ana urnos ti amin. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, Isu